Hello loite ho. Tuni nikho a in sei diu chu YouTube a Google account ki sign in pen, an ki sign in chu sign out na ding in sei diu ahi. Hiche dinga chun subscribe nabol nailou le subscribe bol in lang. Nabol ta hijongle nei vet lhungpi uvin lang, chule like, share jong nei bolpi uvin tia kahung tao ahi. Tun sei pan tau hitin. Hiche jet langa profile, jet lang chunglang ninga profile a hin lut in lang. Chua nalut lut le achung penpen a na account a chun lut paipai in lang, manage your Google account a. Hiche laiya anoi langa manage account noiya hiche hi sign out kipe ding ahin. Ihamtia kipe lou kha ahile, hichu back in lang. Chule phone setting a lut in lang. Phone setting a chun apps a lut in lang. Apps ahilou le apps management a lut in lang. Chule YouTube hol in lang. YouTube a lut in lang. YouTube a nalut doh doh le storage usage tia hin, chua hin lut kit in lang. Chule laiya clear data hi bol in. Hiche clear data nabol ahile, abona mang ding hitan, download sound chu mang ding ahin, ahivanga sign out bol theina ding ahin. Chule back bol in lang. YouTube a chun thah lut kit in lang. Ijou a kilutna mama. Chua chun tin thah vat in lang, chule akilut bang bep chu thah lut kit in lang. Ahile chun laiya sign out kipe tai. Hiche sign out hi nabol ahile, sign out hitai, Google account jaolou hitai YouTube a hi. Hiche hitai. Kipah e, video achaina chan a hin ve chunga. Abana video ding hi nahet nom um ahile comment section a hin sei uvin lang. Ahilou le abana video hung ki upload ding ho jong ana ngah jing in.